Bwanyima y'okutunga amaizi aga, abatuura b'omu kyaro kya Kiju ei Naikondo egi erikushangwa nibagira ngu okuruga obu yaafa batwire nibakoresa ebyagaana. Ekamara emyaka eshatu efiire turikubonabona tutaine ky'okukora. Abaaturaganiise kutuheereza borehole endiijo omu kyaro ahabw'okugira ngu ni kihango kirimu emiruka eshatu erikutaha aha ekukwataniise tibaabaasa kutuyamba. Kuza omu bizibu eby'abataka kwonka nabwo bashanga nibatukoramu kubi oshanga bakugira ngu amaizi tihariho gatwara. Aba bakeekoramu omurimo baatwara enshonga egi owa Julius Tumuhimbise, omwe aha beetsimbire aha ntebe y'omuny'ishengyero w'ekicweka eki nikwo kukora ekyoma eki. Eki eki twakora hati n'omuramwa gumwe aha miramwa eshatu ei turikukira kuraninga. Turaninga omuramwa gw'eminyeeto, ogwo n'ogw'emizaano na sipotsi n'okushoma. Ogwa kandi turaninga omuramwa gw'eby'amagara ebirimu medical camps ahu nkuza kubareetera ambyurensi naamara kuza omu Omuri Kizu harimu amaka bitaano and plus kwonka twinemu cells ez'omu rubaju nka Katooma, Rwangabo, Kihanda kurugiirira ezi twine, Kikoba, ezo cells ezandi ninga egomborora ezindi. Ogu bwanyima y'okubakwasa Naikondo egi agumiizemu na kampeyini ze. Nituza kukora abaana abaherize siniya 4 na siniya 6 nituza kubakonekitinga aha puroguraamu za gavumenti already eziriyo. Itwe n'okubareetera obutabo tukabeereka puroguraamu eziriyo kumekinga shuwa ngu mwayapurayinga mwagyenda mwashomera busha. We Lilian Ruteraho abugaine abantu ba Bukanga Greater yaabashaba obushagiki kandi yaabaraganisa n'okubakorera. Nimbashaba akaruru kaanyu. Ninza kubabeera eiraka, tindikwija kubaryarya, tindikwija kuburirayo, ninja kukwata aha by'obwegyese, abantu nibashoma omuntu naija ati nkareeta amaizi akagaiha haihi agatooka akaiga akagishangana. Omugandi, Retired Brigadier General Charles Kisembo ayehanangiriize abateezi b'akaruuru okuteera ak'enshonga baaba nibatoorana omwebembezi oraabajwekyera aha kigombe kya NRM aha ntebe y'omuny'ishengyero w'eishaza rya Kibaale. Ebi n'ebindi abigambire omu karuuru k'okurwanira abeebembezi abarakwatira ekibiina kya NRM ebendera omu ishaza erya Kibaale omu disiturikiti ya Kamwenge. Ahabw'okuba mbeera murikuntuma, nimmanyayo, tindikugyenda nintomera ebisiika. Aa. Taso kuntanga hare nindubata ati, Ati oryohe? Nga! Aragira ati, Sembo, oriyo? Nti, Ndiyo muzeeyi. Ah. Ogwo obwo hati aine ebi ayorekyereire okukorera abantu b'eishaza eri baaba bamuhaire obushagiki. Nahabweki twine kurora nituteekaho oburyo eminyeeto yaitu abakuruga omu masomero senior four, senior six abataine mugisa gw'okweyongera kugenda mu yunivasite tusobora kubayamba tuta? Omuringo gumu nukwo kurora ngu twabatungira skills, beege skills rundi obumanyirivu. Omugisha n'ogwaitu abanyarwenkuba tureebeke ngu twagukozesa ebiro 17 Okwamushanju tutoorane Brigadier General Charles Kisembo. Retired Brigadier General Dokita Charles Kisembo na Rita na Cuthbert Abigabamirembe otwire omu ntebe egi, Gashakwa Ruth Nuwamanya hamwe na Anthony Atwine.